Malawi Today. Ndikudabwa kaya. Mudabwa chani? Ayi, mukazina nyumba muno. Ayi, ayi, ndinuyo. Manje ine pachamuza ine nali kuchipatala nanani na gani Eh, namba. manje nabwera vanuza kuti vanani vanasoko vanabwera kati ah manje ndipita ndikavapase munika. Koma ganiyo ndiye pano pakupeza bwanji? Ah, kupeza bo moti ngati sipakhala kusintha kulikonse wiki yamawa atuluka. Eh, ndi bola atu pameyo ndipo ine ndisimamvetsetsa olo Chikujapa akasida kali. ndichokuti Nyama kuleko kubanja kufuna safuna upita. Ndija izi. Ndikufupika kwako kupanda nako nzeru za sikukuluko. Ndipo inuyo adala ali mwana kwati mweniza sibwezi muli pano. Mubiro ukuti wayi. Ukugona moyenda ndi mwana tapita nukagona chipinda kwa mayi yanguko. Iye ayi koma kukuliyana uku kwa mayi yangu. Eh umene. Chikuchitika kuti Kuoneka ngati chitika. Chikuchitika ni chani kuti eh manje mwati uchichitika ni chani kuti? Mukudabwa chani inuyo? Nasoko nasoko isakuno. Naso kudabwa kaya. Ndabwera. Yes, manje tifuna utiuze ivo munakambirana na vamjangu ava uko kwa Franco vyonse utiuzeko yako. Yes, ni vandani vako ava? Anandiuza kuti pamgwirizano wathu anandiuza kuti andikwatira bambo. Oo. Iwe. Amati ukhala third wife? Eh. Oo. Anani agreement. Iwe. Tuluka zipita. Asipita kuti? Tuluka zipita nyumba manga muno. Eh. Apita bwanji. Tuluka nyumba. Alipo mpatuka aya amene. Kodi ndituluka bwanji? Mesa ali pali agreement. Mesa munandiuza kuti mundikwatira. Azikazanu waso ndafotokozera. China chicho sakuchiziwa nde ulo ineyo ndinyamuke azikazanu andafotokozera kuti inu nagwirizana zoti inu mundikwatira. Kodi imwe vazibambo, elderly men like you, kodi chimakhala chani kuti muli kale ndi mkazi kapena muli ndi makazi vaviri koma you still want to go on kukhala ngati nimwe vanyamata, ngati nimwe vanyama, kudalira Viagra basi? Kudalira zokumwa imwe. Eh? Kudalira Viagra na gondolos Iwe. basi. Tanyambo zipita. Azipita kuti? When are you going to grow up? Uyu sapita. Uyu sapita. Mesa munandiuza kuti mundikwatira. Uyu ali pano. Sili Muzakula liti Munandiuza pamjangu? kuti mundikwatira. Iwe uzakula liti? Mbaito kampalamula atu. Uzakula liti? Singakhaleni. Anandiuza. Mjangu ndikumenya. Singakhaleni. Iwe ndikumenya. Inu tikamufuna akazi 20 15 akwanire mukwanisidwe. Munthu osakula wa mtundu wanji eh? Manje uzakula liti wa mjangu? Mr. Viagra. Kudalira Viagra basi. Mr. Viagra. Mwina vakazi mwina mphamvu zoti mukupezera vakazi vatatu. Ali Mr. Viagra. Useless man. Koma ine taseka. Aya. Sindingaseke zopusa. Ine ndoseka saunabizedi. Mr. Viagra wa. Zopusa. Ucha andiziwa ucha. Koma ine Basisi. Mwaziona amuna anu amakuza ndi makukwatirani? Andiuza choncho. Be careful. Vamanena kuti chigololo ni mkazi eh? Inuyo tikukhala apa pamodzi. Inu ziona mungakalole kuti muzikachita zibwana ndiwe tilipo mpano tikuchezera limodzi tikudya limodzi. Anandiuza kuti ndikukwatira. Iyayi koma inonso mukanalola Ndifuna zimenezi? mtima. No, koma iniyo mukaona ni chilungamo simacheza nafe pano. Ndimacheza nanu. Nanga sopa? Ndifuna. Ndiyeno nati ndinu mawahule kwambiri. Ndiyeno mumapita mbali basisi, mumapita mumbali. Mwandipeza ni mayi mjangu, andimva? Muzajani dekhani kaye. Mwandipeza Dekhani ineyo. kaye timuone njanguyo. Awawa akhale kaye taone kaye. Kuti ajanguwa azilongosola motani. Awawa akhale. Ine koma ndatopa, natopa na ulemu. Tafotokoza. Eh, nakuuzani musamandi yangu, you keep quiet. I'm talking, you keep quiet. This is my house. Yeah, dekhani kaye musalu. This is my house and I'm Ajangu- talking, you keep quiet. Ajanguwa chimene akufuna Mwambo mwewo. chipangike. If I'm talking, you keep quiet. This is my house. You have no right to answer. Wandimva? bulasha muno. Iya dekhani. Wandimva? Musakhadzule Kane kwatirani kwatira wachani. Niwe hule iwe. Ukanamukana kuti mwinakali na vakazi vaviri. Ukaza iwe nikumenya. Ngudekhani mukhale chete. Ine? Iya dekhani basi. Dekhani mukhale chete. Khazikisani basi utafasani kaye mukhale phe. Iwe. Kazi bezuchitikazi. Suniziwa ine ka? Basi ajango sasa Suniziwa ine. Asangalala unati pano papa afuna mkazi wina. Ndeti ndipangiza mkazi winayi. Kafuna wachi namba 63 tipangiza mkazi ameneyo sizimakufuna. Shut up. Ndani. Kuno. Kuno. Iyayi kunoko. Kutiko na nusu. Ala. Oh. Ah ah. Eh. Eh. Eh ya. Bwana. Munyanyi wali. Inu zokuti munyanyi wa wakwatira mzukulu wawo wa alandlord inu zimene simukuziziwa. Zakuti Wa wa alandlord. Inu zose Ali kunoko munyanyi na nakutali kuno. Iyo yi. Tachoka. Ah. Tsopano ine si nyumba yanu redi. Hey. Azwani. Mwati? Munyanyi wali kuti. Ah, mesa kuti awo chiponyana kwa Ya inuyo. tamvetsera mikayi tu. Achiponyana kuva kwayanga kuti kulibeko ndi mutichani. Ati kunoko kulibe kundi kuzoti anepha kunoko. Anya kuti kulibe kapena ukwatira mzukulu waje. Ngezo kazokazo. Zimozimozi. Uyoyo pakana kunamezene. Nelifuza. Munyanyi wali. Ba yang'anani. Inetu inetu zimene ndakuuza nikayi. Awa anena kale ndebwe yang'aneni. Ndakuuza nikayi. Search the pocket. Ehe. Ndakuuza nikayi kunena kuti munyanyiwa pakai pano Kulibe. kulibeko amunyanyiwa ali kwa landlord. Achokapo. Abantu lusiwowa. Eh, achokapo. Siri kupea. Yendese bane. Kupea. Search the pocket. Search pocket. Ngati ngapeza. Search pocket. Mundiziwa. Koma tsopano Umuzi wa akuzwanda. iya nanunso muzikhala ulemu pano pamwabwera nyumba munomo muli chinire pamene pacha ina cha nyumba Ayi pakati la search pocket semwezo. Ngati kuchipata kuna kako pocket. Aliko? pamene Aliko. Iyayi aliko. Munene. Munene. Pitani sunuko. Kuchipata kwanga kamwang'aneni. Tapitani. Supitika Ayi manene. Ah, tasekulani. Tasekulani. akusakulire ndani Mesa mkwanga na munyanyiwa. Ah. Pesa. Tasekulani. iyayi iweyo kulowa nyumba mwathumu sechalawansi waitenga kuti Iyayi trespass. oye Eh, trans imene ndi mwana mati trespass. eya Ndani. ayi Oho, Nyumba. ndetitere eya kuti tisekule. eya Ngakhale ba. 30,000 Eh, sate. Unziluke nyumba nga sate. Nyumba ya ndani. Ah, ya. Ah, inyumba kwa ipe Ah. eya Ah. Wazo sisabi. ndisabwino Yayi. Chabwino. Ziyankhuleni ndoka. Ndiku ndiautengani ndi munyanyi wakoyo Ehe, tuwampe. ndikupezani tu. Utani? Ah, ndiye basi. Tikapaka ripoti ku polisi ndipo mwangolowa nyumba mumangidwa zaini yake. eya Ah, inu basi ndi tate iyayi ndi 20,000 basi. Mwiziba? 20. Oh, ndetita tisekule. Ndiye msekule. Uvumbuluke. Eh? Iponye pamwe papo tione. Ah. Inu munhu kati sindiketawe inu. Ngati tukuli napo ukayika pamwe papa ndetisekula. Pakitu ndi apa. Ah, eh? Ndeti ngoiona. Aha. Dikira ndi 20. Kaka nyanga. Oh, kwaji. 20. Umwe imozi. Dikira ndikae. Ndikae. Kodi muli ndi phuma? Ah, dikira ndikae. Zatchani zimene. Iya, ibonge. Ndinyinyika. Ah, tinyika bani. 1 2 3 4. Bali bali. Eh, pa 15. Iwe. Sasa sasa bapa ni bana. Bali bali. Ayi, Ya bwana, mbona naji bwana? Takani bapa ni kabilale. Eh, ya. Eh, usimu takani bakomo. Eh. Eh. Ngibona baba. Che. Kwanje basi. Ayi. Ayi, uli batado. Eh. Thank you wazi mwana ngapo. Thank you mwana. Lakusireti. Agalo kwa basi. Nyuma mbone ngezanu. Ndiyanga tona. Lakusiru basi. Agalo kwa basi. Amani, mwazolo wadi kuno ndithu. Koma amayi zona inuyo. Uzingothokoza Mulungu kuti wapeza bambo ako. Amayi, chimene ngathokoza apa ndi chani ama chimene ngathokoze neyo Iwe ndithokoza taganiza. chani. Mmene anamwalirira bambo ako muti mpaka nalero ndilibe mamuna umbeta tumapweteka ungothokoza basi kuti "Ii, ambuye zikomo." Kodi mwandipezera bambo anga? Bambo ako Mwapeza ndinu pene iwo ndi amene akupeza. Iwo ndi amene andipeza. Oh. Koma amayi nonse mukuziwa ndithu inu, inu tatsegukani m'maso inu, taganizani bwinobwino inu amayi zona. Ndi chaniso iwe. Inu mukuona ngati ndi chani koma chimene chichi chimene chikuchitika, chimuona ngati ndi cha banja. Banja. Koma amayi chifukwa chani amayi? Amayi talingalirani bwinobwino, amayi talingalirani. Tatsegulani maso inu. Ndasegulaso maso chani? Ndasegula maso ndaona bambo wako. Namayi inuyo ndikuza Bambo mundimvese wako. chisoni ndipo ndiye ndikumva nanu chisoni. Iwe unali ndi adadi yako. Amayi. Iwe sunga adadi. Ineyo? Zokomatu khala ndi adadi sikoke. Eyi. Iwe. Ndakupereka. Nzoni. Amangi iye kwani padi mtima kwabwera nyumba mwa jangu ino. Amayi tu ndikuza ndizimene zikuchitika. Azimayi watu suti angakuloleni. Ndikuza na azimayi awawo azimayi akuchita ndi plani imene akuchitayi. Akufuna akhaulisa anjangu, akakhaulisa anjangu kenako akukhauliseni ino ngati musakuziwa. Palibe. Palibe chana amayi. Azimayi avomereza ndalowa ine banja. Kuvomereza kuti Umu. mayi njangu ndi anzako Bwezi wandumakolopa. akuvomerezeni inuyo. Ah. Amayi inuyo muzandiuza. Iwe yamika ndili ndi bambo wako. Palibe chimene ndingayamike. Palibe chimene ndingayamike amefune ndikungokumverani anga ndi manyazi ndikukumverani chisoni kuti zimene mukuchita kumpanda kuno amayi. Ino koma kwenikweni ndi chani? Ndipo sadere nkhawa. Funisisa banja amayi. Yanga ija isema Funisisa love. banja. Love. Ndendadya. Love. Umene simungaona action imene apangira apapa. Olo kuti lankhula kukhala ine mwana wako. Akudabwa kuti kukhala bwanji. Ine ndimakangana nawo. Sindikangana nawo. Abambo abwino bwino. Mani. Lingalira. Ndipo mulingalire inuyo chokusangalasani ndi chani inuyo kukalowa nyumba moti mulikale azimayi awiri inu kukakhala kwachitatu. Vuto lanu ndi chani amayi? Vuto lanu ndi chani? Oh, kusonyeza leo ndikingiswati. Ine ndiye wachitatu. Iwe kudera nkhawa zokhazi. Mayi anga muli apa. Banja Amayi muza ndilofunika. Udandaopezera adadi yako. Muza- Adadi. Koma ama- Ada. muzandikumbukira mawu amene ndikuzana kuti ndali ndi mwana Mwina Priska. ndikakuza kuti bambo wako siwo. Hey! Koma adadi Da, yako. ndikubwera. Amayi kumbukirani. Adadi yako Inu amene. chakusangasani ndi chanu kalowa nyumba mwa azimayi inu kukakhala wachitatu. Mulingalire. Mulingalire mozama Abwera bwino ndimu. bwino. Ndikubwera da. Iwe chikondi ndichoopsa. Oh, zikomo kwambiri. Zikomo. Udabwe pamene. Ungayamika mwana wanga ndawezera bambo wako. Muzandifuna mayi. Bambo wako amene. Oho. Uzidada. Chabwino. Hey, omaso Kodi ukuchira? Bwanji. Hayi, taziganiza ndapita pake. Kunja sikunachi inu basi pene paja hey zinkhani zanu. Osakhoza kaipa khombwa. Koma munakafusa. Ndifuse chani munthu akuona ndi mayima pene pachipata ayitali. Kukhomo kwaja kwaja lengo mene uko. Franco. Mamanga ndikuno. Ndimathandiza mayi anga nzeru, ndimauza zochita. Zeru zanji ngomboza mayi ako. Zeru zanji. Zengo zimene zachitika zinzoona kuchoka munthu kukalowa kwa njangu. Ndizoona zimenezo Franco. Nanga mayi ako amamva. Mayi ako amamva. Ndizo zimene ndimakathandiza Yankho nzeru. ngati mola kuno mayi ako amamva iwe. Ine ndauza pano, siku lake ndauza pano. Mayi, eh? Sindikumva sindikufuna kumva zina zake umene kwa njanguko. Zimene zimachisa manyazi anandivomera. Hayi babo sizili choncho, sizingachitike lero sizimenezo. Akalowa umo. Taganza muchinthu kuti muli azimayi awiri kale akhala wachitatu. Wachitatu. Pali nzeru. Palibe. Pali nzeru pamene Palibe. Ndiye ndi zimene mwakhala ndimathandiza basi nzeru. mauzana nzeru bwino bwino. Ndi zimene ndimauzazo. Zenga tikuyamba kwa kholo. Ulire. Eh. Oh. Unakeze pachibale pano. Oh, Zahalu zimenezo sizingatikuze. Ukulankhula ndiwe kuti pachibale pano. Mayi yako. Oh. Mayi yako. Ukuyenda makhala pasi kwa akhazika pasi. Iwe mesa ndabongo zako. Ndiye ndingakhazika pasi kwa kwauza kanthu ne. Utha kwalangiza. Okauzanga. Ah. Ngatana kanika apa ntauza. Angandimvere ine. Mwina alipo amene angamvere. Eh, ndiye zamu zimenezo. Koma sikulankhula Ine kwabwino. khani ufunikira tini kakamene nyumba. Eh. Koma umayankhula bwino. Osati amene ndi abale ako chanchani. Ndanena ndanena basi. Bola wangu. Ukakana mayi yako. Jamako kundikuchedwa. Mandifuna. Ine ndakuita nani? Nkhani yake ndiwoti paja mukuziwa kuti ife tipange ulimi wankhuku. Eti. Ndi paja ndakuwuzani kuti ndifuna adona aja. Andibwereke ndalama. Andingongoze. Ndi ayisatheka ndalama ndibereka. Abwendo abwino. Waberekadi? Ayi. Kuti tiumada maja amamva. Ukauza vuto lako amamva. Ndi ndalamayo andipasa. Munthu samene. Umano vuto ndilonera kuti ndalamayo ndiyochepa. Ndi business ya nkhuku mafunika ndithu Ndalama ya ndi pamba kabwino ndithu ndi ndalama chayachepa. Ndini maganiza kuti ndipite ku credit data akandibwereke ndalama kuti tionjezere. Akandipasa kumeneko ndikuti ndalama imeneyoyo tionjezera ku nkhukuku, komanso iwenso business yako ichaso ndikutapiranso pang'ono kuti zonse ziyenda bwinobwino. Ndimaganiza limene chinthu akazanga. Franco, Mulungu akudalitse pa zimene wawe wachitazi, ndipo walingalira malingaliro abwino ndipo waganiza bwino, chifukwa apapa ndiofunika kuti mapanga ti business tina ndi tina basi. Kuthamanga thamanga amwene. Funika uzikonza zinthu. Kwambiri. Kukula kuziwa eti. Apapo ndi waganiza. Nkhani ndimene ndithu tithandiza credit data, zitheka zimene zozo. Komatu amuna anga, ndikuthandizeni maganizo. Mukapita umeko musakakuseko a credit data, tusakongozesa ndalama. A credit data sakungozesa ndalama? Sakongozesa ndalama. Iwe palibe chino kuziwa, komanso ngati tisukuziwa kanthu ukhale chete pa nkhani imeneyi. Ndikuziwa ndine zoti amapereka ngongole, ndikuziwa ndine, wandimvesesa? Ndiye ukhale chete. Amunanga. Ndalakwaso? Samva. Chani? Inu, koma inu zona simukudziwa. Kuti chani? Imani, ndikuzeni izi zitu, ndikuzeni mukapusa nazo. Inu ngati mulibe chokamba mukhale chete, mwandimvesa? Pa nkhani imeneyi ndikuziwa tu, ndikuziwa ndine. Amunanga, nzeru zawe khanavika nsima mmazi. Zosafika nzanu zosafika. Munakadikiratu, ndikuuzeni, fika kumekoko mukapita mukapusako. Trizatu, mupite kwa Triza. Trizatu amagwira ngati intern waku credit data. Amene yoyo ndi amene angakuuze china chilichonse chakumene kuku. Ndiye ndikuuze, munthu sumafunsa chinthu ukuziwa. Ndikamfunse Triza chinthu ndikuchiziwa? Nanga. Ufuna ndipusise? Amunanga. Kodi iwe ukudana nazo kuti muno mumukhale ndalama? Inu mulibe chitukuko lero, awapanda chitukuko twa, eh? Inu zona. Tandimvesereni ine, mwandimvesa? Ine ndi munthu wamamuna, ndimaziwa zambiri kuposa iwe, ndiponso iweyo suziwa kanthu. Ayi, palibe chimene. Tabwesa nkhani yabwino, ufuna upinde khangati nkhani yosokonekera. Palibe chimene ndingaziwe. Inu maziwa chani kwenikweni? Palibe. Ndinanga bwanji? Mukudziwa ndinu. Ndiye kukhala chete. Koma zimene ndikuuzani ndimvere. Zachani? Pitani kwa Sindingamvere Triza, zimenezo. akakulongosoleni momwe Akandilongosole chani? zimakhalira. Nzeru zakhanavika sima mmanzi. Inu pitani kwa Triza, akakuzeni chochita. Triza ndi amene akuzitsata bwino za ku credit data, chifukwa kuti Triza ndi amene ali chani kodi wakumeneko, osati yayayayaya. Amunanga, makwana inu. Credit data kuongozesa ndalama. Kuti kunabadwa opanda nzeru, ine sindimaziwa atu pamene pakufasa kubaseka ndalama zikabwera muno ndiwo oyambirira, izi zipite uku, izi zindipangize kuti, izi zindipangize kuti, koma nzeru zako zodontha ngatizo khangati kutiseka papa zikayenda ndikukhala pa namba anu kuthamangira ndalama. Mmaziwa chani iweyo, Priska? Umaziwa chani? Munthu mwako mulibe nzeru zilizonse. Ndakubwesera nzeru kunyumba muno kukhala ndalama basi zasi. Ukuziwa chani? Ndipanga ndalama zibwera uonaso. Agani, chakulandirani. Mwaswera bwanji? Aswera bwino. Pepani, tuzikuvutika kwakuti ayankhule. Akuvutika. Koma inu simwaswera? Ndaswera ka inu? Ndaswera. Zikomo. Mayi jangu, mwaswera bwanji? Ndaswera bwino. Zikomo. Achokochoko. Hey! Achokochoko. Tridza. Ako ako ari kuti. Achokochoko kuchipindako. Tabwani kuno tasuka. Muma chani. Tabwani muzamve pano pamwe kuli kuli zinthu kunjako. Kumaenda kuona kala michombo. Bwanjiso. Ii, pamuzi pano. Iwe. Inu ndaona ine panjapo. Sina zona anachezera kuzona. Alandrodi. Mwana wa landrodi. Next on Mjangu Comedy Series. Basi inu kalireni akungoti oho oho inu kudwala kudwala akaziwa angasindi maseka. Ndiye ine ndikuseka kuti akudwala. Omwe anthu madana ndi chilungamo. Ochilungamo. Tapita mukaone, tapita ndi mukaone zikuchitika kwa Janguko kuti kumeneko kuli kuli zovuta. Tapengani bwino kupenga, musapenge motere. Ah, chokochoko, musandonjeze mwava. Musandonjeze koma. Ndeni kuti musandonjeze mwava. Zafika umene. Sandonjeze.